Saya rasa pasukan TG harus punya alat kayak gini. Halo Angler Mania, kembali lagi bersama saya Kang Pancing. Kali ini Kang Pancing mau review alat penyangga joran kayak gini. Ya, ini adalah bracket pancing safe flow. Dengan adanya alat ini, kalian bisa mancing sambil santai tanpa repot-repot lagi memegang joran. Dengan penguncian otomatis, alat ini tidak akan nyangkut saat kalian menarik ikan. Dan untuk kalian yang mau punya alat ini, bisa langsung digaskeun di keranjang kiri bawah.